Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 15 tarík September 2021, budbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. UN ot Bormar nomainda basíbar tockil diyé komiti. Militari kaunsil ottí cántir sáte mamela hál goríbar iccá nái de étolla hátiyar dórar rasta tíya gorái no fare hoiyé UN or hás nomaindaye. 2020-r búthore himayot goredde hoiyé Fransor embasidare. Mongdha címat tijarot wafes kúlibálla ki ki goijjé toiyari. ASEAN nomainda Bormat defarái hotá hoibálla zor diyé Amerikaye zendilla zoldi ói fare. 60 sómotta tawar tobá gorá giyé hoi zahér goijjé militari kaunsile. Intekalor hóbor. Hóboror tofsil. UN olla Bormar embasidar U Kyaw Moe Tun zagat militari kaunsil ottí zimma diyébálla saádde mamela cámil UN or nomaindar babote tokrar ókkol hál goríbo de 70 sómottar UN General Assembly geille háilla cúru goijjé, zere UN or babote nomaindar zagare fáisala dibo de credentials, salahiyot takid goríbar komiti membar ókkolo basí zimma diyé. 70 sómottar General Assembly lla Credentials Committee mazé Burma, Bhutan, Chile, China, Namibia, Russia, Sierra Leone, Sweden edde Amerika cámil asé. General Assembly mazé 27 taríkot tokrir goríbo de listot Borma, Guinea edde Afganistan cámil asé, lekin ijlasot házir asé de Bormar embasidar U Kyaw Moe Tun tokrir goríbar asé né nái saf saf gorí zahér no. Bormat hókumot kobza goijjé de yián UN ot kúla hála gorí tokrir goijjé de Bormar embasidar U Kyaw Moe Tun zagat militari kaunsile militari embasidar bodoli dibálla UN ot pec goijjé, lekin UN e basí tockil diyé de Credentials Committeer torfottí e háftat solla mocora goríbar alamot nái buli nomainda somajor torfottí hoiyé. Bormar babote UN membar dec ókkolor mazé bút gorí hámaha mani za no foribó de fáisala ókkol gorér. 70 sómottar UN General Assemblyr rehbar Volkan Bozkirye UN General Assembly edde UN Security Councilor mazé mozbutir sáte mili amol goríbálla zor diyé. Duniyair mamela ókkolore hál goitté mili amol gorí zaibálla General Assemblyr cúrur tokriror mazé UN Secretary General Antonio Guterres e yó zor diyé. Ijlasot Amerikar President Joe Biden, Jordanor Badcá Abdullah, Brazil edde Venezuelar President, Japan, India edde Britainor raijjo wozir ókkole yó tokrir goríbar asé. Senior General Min Aung Hlaing e rehbari goredde militari kaunsile cántir rasta loi mulakat gorí solla mocora goríbálla bar bar hotá solai baade uddúa istikbali kobul gorá nái de inkar goijjé de étolla hátiyar dóra baade honó rasta nái de halotot foóñiccé goi buli UN Secretary Generalor hás nomainda Miss Christine Schraner Burgener ye hoiyé. Ziín samaji midiya Twitteror zoriya íbar nozoriya zahér goijjé de. Twitteror mazé zahér goijjé de ere Bormar awam bekkúnor faidalla bekkún cámil táke de mulakati mocora goríbálla bar bar hotá solaiyé, lekin militari kaunsilor edahottí kobul goijjé de nái, ítarattí cántir sáte cántir torika loi hál goríbar iccá nái de yián saf de étolla hátiyar dórar rasta baade ektiyar goríbar nái de e halotore Miss Burgener tarár torfottí oñsi no fare ziyánolla dil ocánti óiye buli hoi zahér goijjé. 2020 búthot zahér goijjé de Bormar awam ókkolor búthore hárasira himayot goijjé buli Fransor torfottí Bormar embasi ofisor torfottí elan goijjé. Bormát dimokresir ham ókkol armottá tamir goríbar Franse mutaliba gorí 2020 Novemboror 8 taríkot jeneral elekconot Bormar awam ókkole vút di daháiye dé yíanor uore himayoti wujud asé buli Fransor embasi ofisottí aijja zahér goijjé. Aijja 15 tarík Septemboror ei din yían dec-bidec dimokresi din óiye. Ei dinot awamor mili camil ówa, insani hók edde azadi boçái diya, insan edde somaji torkire zamanot dede dimokresir muillore Fransor himayot gorare armottá pakka goríbar mouka buliyó hoiyé. Covid tisara goiror zoriya 2 macor uore tiya gorái raikké dé Mongdo címat tijaroti kemore armottá kúli faribálla Arkanor hókumot militari kounsile toiyari gorér hoi zahér goijjé. Endilla Mongdor címat tijarot wafes kúlibálla codor ókkol, hamor garíwala ókkol edde gáth loi guzara goré dé ham goróiya ókkole icca zahér goijjé. Címat tijarot wafes kúlibálla Covid niyom ókkolor borabor ahám towajjo di amol goilleyó saman ókkol niza ana goré dé rasta ókkolot muckil asé buli hoi garí solaiya hodúne hoiyé. Mongdor tijaroti kemot mal samal ane dé rasta Mongdo Angumo hoó dé Meyut Thekor rastar mazé Mongdottí Udong foijjonto rasta hóraf ói giyé goi. Meyut Thekottí Mongdo aiyé dé garí ókkol Serkumbo hoó dé Trikumbom farattí Fakkai agor furan rasta óiye dé Mongdo Hañcuratar rasta dóri aá foré. Mongdo 3 mailottí Udong fán rasta bekkún hóraf dé etolla garí aizai nofaré zere luwa ókkol uwa uwa ói táikke buliyó draibar ekzone hoiyé. Endilla Mongdottí Keyinchong tijaroti zungot zade rastaiyó barica óile garír sakka fuñçot baza, sakka sossora ókkolor samna gorá foré. Covidor zoriya címat tijarot bon gorí raká foijjé dé ei woktot rasta hóraf óiye dé iín hóngoijjé dé dahá no zade endilla ehón wafes kúlibar toiyari gorédde eriyó rasta hóngoribar mamala camil nái buli hoiyé. Bormát asé dé címar gáñth ókkolot Mongdor gáñth akéri bura hálot buli hoi faribó dé yían codor ekzone zahér goijjé. Aijjó fán honó forok no ó dé iín BNA Mongdo Daily News ottí zahér goijjé. Bormar mamlare hál goríbolla hás nomaindare joldittí joldi Bormat defarai muzakarati mocora goríbolla Amerikar tijarotor babote dhoóñr Trade Representative Katherine Taiye ASEANore zor di hoiyé. Gelle macot Bruneior dusra bidec wozir Erywan Yusufore Bormalla ASEANor nomainda hísafe zimma di failleyó Bormat zai faribólla militari kounsel loi muzakarat ókkol gorá forer. Bruneior mali edde tijaroti wozir Dato Sri Setia Doctor Awang Haji Muhammad Amin Liu Abdullah loi boirak goijjé dé ere wozir Katherine Taiye hoiyé buli Amerikar tijaroti idarattí gelle hailla elan goijjé. Biden hókumotottí ASEAN loi tijarot ar arang diya boráibar icca asé buliyó wozir Taiye hoiyé. Bormat Mytel tower ókkol tobá gorá háit sóbar óiye buli militari kounsile hóbor niyalaiyé. Awami Difa Daiyor elan mozin 80 wá hañsé hañsé tower tobá goijjé hoiyé. Decór ittehadi hókumot NUG ye inkilabólla elane larái cúru óiye buli hoi Septemboror 7 tarikor din elan gorí baade Sagaing Dai Mugwai Raing edde hodún zagat tower ókkol tobá gorí 80 wá tower nac gorí félaiyé dé yián PDF or duara zahér óiye. Ehón zaga inot Mytel estemal gorí nofarer. Militari kounsile amodoni fadde osol kúñça ókkolore hótom gorí zaibo buli Difar fóucor edahottí elan goijjé. Gelle 12 tarikor din beinna Mugwai Raing Tongduinji cóoror Kokogaing farar tower edde Mugwai cóoror tower ókkol bom furaiyé dé endilla Sagaing Dai Kiu cóoror Mytel tower háñttuwa Septemboror 10 tarik ókko dine furat di tobá goijjé buli Kiur Difar fóuc ókkole zahér goijjé. Awami difár fóuj ókkole nicána banai hamla goredde muthé Mytel kumpaniye militari kaunsilore osól amodoni gorí dedde kumpani uggúa hísafe maincé zone zane, zibá Vietnamor difá wozarat nise acá zaba kumpani óiyede Viettel loi mili ham gorér buli hoiyé. Intekalor hóbor. Budirangor Krondoma farar elaka Monufarar sodor saheb nam loi namdak Alhaj Molona Muhaddis Janab Zahid Hussain 2021 September macor 14 tarik Mongolbare Cox's Bazar District Jamtoli Rohingya kemot Allar hukume intekal formai giyegoi. Edin janaza forai dofna gorai felaiyé, zibar mogfirotolla duat yad rakíbolla aroz gora giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.